competitors go. Dyma ni unwaith eto yn ganolfan Cneifio Meirion i chi. Mae'n bnawn dydd Llun, felly mae hynny'n golygu Cneifio gyda gwelleifiau. Dyma chi ragbrawf yr adran agored yma'n hyn, pob gwlad felly yn cael ei chynrychioli yma. A da ni'n edrych ar safle 1, wel Frederic Bonestro o'r holl ffordd o'r iseldiroedd. Mae llun chi nawr, y pen arall ar Jime Bonestro. Dwi'n cymryd bod nhw'n frodyr, dwi ddim yn nabod nhw, ond dwi wedi gweld nhw yn y sioe yma ers blynyddoedd hefyd. A wedyn ni edrych i lawr yr hes ar safle 2, mae Gareth Owen, yr hen law, sydd wedi cynrychioli Cymru sawl gwaith yn Cneifio gyda gwella, ac mae gennym nhw gystadleuaeth Cneifio gwella i hunain fyny yn ei ffarmo yn Cwmcloch bob blwyddyn dechrau mis Gorffennaf gwella Ifia Gelert, Cneifio Gelert ydy hwnnw. Wedyn mae Jimmy van den Hardenberg sydd yn gwneud i fyny y trydydd aelod o dîm yr iseldiroedd am hwnni draw fanna yn stondin rhif 3, Roger Charlie, wedyn o Loegr ar 4, a wedyn yr hen law, yr un da ni gyd yn edrych ymlaen i weld i berfformiad o Elfed Jackson o Eryri fyny fanna ar stondin rhif 5. A dyna chi Cneifiwr ydy o, ond golwg rwan ar, na chi, Elfed, yma na i chi, yn Cneifiwr cyflyma. Dwi'n ei nabod efo gwella beth bynnag, mae o'n aml iawn wedi gorffen y gyntaf, ac mae o rwan, mae'n mynd rownd yr ochr gyntaf yna, beth da ni'n galw'r stodiau hirion, rwan o flaen pawb arall. Mae curiad calon Elfed Jackson rhyw chydig bach yn gynt na pawb arall. Dyna'r gwir amdani, mae'n Cneifio ambell i ddafad cyn gyflymed a dwi'n wneud efo peiriant. Ac wrth gwrs maen nhw yn Cneifio yn dill y peiriant fan hyn. Ond beth sy'n ddifur i fi ddweud, a chi wedi clywed cymaint o sôn am gydaliadwyedd yn do, a ôl troed carbon ac yn y blaen. Fan hyn, mae'r atebion i'w gweld i ryw raddau. Os oes gennych chi'r amser ynddo, yr unig beth da chi angen i gneifio dafad ydy gwella. A min ar y gwella hwnnw wrth gwrs i wneud y swydd mor hwydd a sy'n bosib felly. Ac mae'r gam ffohogi'r gwelleiddiau yma yr un mor bwysig ag unrhyw ddarn arall, unrhyw elfen arall o'r grefft yma. Elfed Jackson bron a gorffen i ddafad gyntaf fan hyn. Chydig o stodiau lawr y goes llwytha yna unwaith eto a'r defed penfrith yma. Defed sy'n eitha diarth, mae'n siŵr i rai o'r cystadleuwyr yma sy'n dod o wledydd eraill lle dydy'r bryd ddim mor boblogaidd. Ond ffordd hyn, mae nhw'n heleth. Faint o defed sy'n yng Nghymru? Faint o bobl sy'n yng Nghymru? Mae yna 2 miliwn o boblogaeth o bobl. Mae yna rhywle o gwmpas bron iawn 9 miliwn o defed. Mae wedi bod llawer iawn yn uwch. Mi fydd yna 11 miliwn ar un pryd. Ac i ryw raddau mae hynny'n adlewyrchu prinder yn y farchnad ac yn cynyddu'r pris ar hyn o bryd i'r ffermwyr. Felly, da ni lwcus iawn o'r pris yn y farchnad, ond mae yna bryder bod niferoedd y defed yn gostwng ti ochr isa te i beth sydd yn synhwyrol ar gyfer rheoli'r tir rhag y tannau gwyllt ac yn y blaen yn yr ucheldir. Mae angen rhywbeth i bori'r ucheldir neu mi eithon wyllt, ac gyda'r gwylltineb na yn aml iawn mae colli gafel, mae colli trefen, ac mae yna bryder ynglyn â hynny. Dydy ddim fel diffeithdir mewn gwledydd eraill. Mae Cymru i gyd yn eitha poblog, ac felly mae bobl eisiau cerdded yn ucheldir Cymru, ac mae rhaid cadw'r llwybrau ar agor, a does na'm byd gwell i wneud hynny allai sicrhau chi na dafad. Ar ddau fan hyn, Gareth Owen, sydd yn gorffen y ddafad gyntaf. Mae yna 2 yn y gorlan. Gawn ni weld sydd eithi, gweddill y dydd. Number 1, hello, number 2 for Gareth Owen up there. They'll be looking for a nice even finish. Dyma ni felly yng nghanolfan Cneifio Meirion yn ni'n gwylio cystadleuaeth Cneifio Agored gyda gwelleifiau y dill masnachol yma'n hyn, ac ar un mae Frederic Bonestro o'r iseldiroedd, Gareth Owen, Cwmcloch ar 2, Jan van den Hardenberg o'r iseldiroedd ar 3, ar 4 Roger Charlie o Loegr, yr adnabyddus Elfed Jackson wedyn ar 5, ac draw yn y pen draw mae Jime Bonestro. Felly blas eitha rhyngwladol ar y cystadlu yma, y gwelleiwyr sydd wrthi ac yn arddangos i crefft i bob pwrpas yn amserol, yn cymryd i pwyll. Mae'n ddifyr, mae'n wahanol, mae'n deimlo gwahanol iawn yma. Da ni wedi cynefino efo'r Cneifio cyflym yma. Mae hwn yn rhyw fath o wrthbwynt i hynny i bob pwrpas yn dydi. Gyd ych chi angen mwyn cyflawni'r dasg yma ydy gwella ac amser.
Ac wrth gwrs fel hyn, oedd bob dafod yn arfer cael ei chnifio. Fy nhaid i yn sicr yn chnifio fel hyn, a mi dyfodd yn had i fyny yn chnifio yn y dull yma fyd. Ac wedyn mi ddoth peiriannau tua 60au'r ganrif ddiwetha. A gyda'r dull peiriant, dath y siap, y patrwm maen nhw'n gneifio. A dyna'r patrwm, mae'r cneifwyr yma, mae gwellifio maen nhw'n ddefnyddio, yn ei ddilyn erbyn hyn, achos maen nhw gyd hefyd yn gallu cneifio gyda peiriant. Rwan ta, ydych chi'n gael golwg ar Gareth Owen yn mynd dros yr ysgwydd na fan hyn. Sylwch, mae o'n defnyddio'r ddwy law o sgneifio gyda gwella, achos mae'r llaw chwith na yn dal pwysau'r cni fel bod o ddim yn tynnu'r croen i fyny a bod o'n dal y croen. Felly mae'r corff i gyd yn gweithio i gyflawni'r grefft yma. Ac wrth gwrs y coesau yr un mor bwysig, a'r dwylo a'r breichiau bob pwrpas, y coesau sydd yn rheoli, yn dal y ddafad yn ei lle, yn gwneud siŵr bod hi'n gyfforddus. A welwch chi ddim defed yn cicio fan hyn, wan, bod hi'n cymryd falle 3 munud i'w cneifio nhw. Mae yna rhywbeth maen nhw'n cael ei rhoi mewn safle gartrefol, gyfforddus, fel bod nhw ddim yn anesmwytho ar y cyfan. Mi gewch chi ambell un, wrth gwrs. Ac mae o'n braf iawn i weld y grefft yma yn cael ei arddangos, ac mae o yn gynaliadwy dros ben. Da ni sôn llawer iawn am y ffermio mewn dull mwy gwyrdd, a gewch chi ddim byd mwy gwyrdd na gwlân. Mae o'n tyfu naturiol, ymlynyddol ar gorff y ddafad. Mae o'n 100% carbon, mae yna nitrogen yn efo. Be bynnag fyddwch chi'n neud efo, mae o'n werthfawr. O'n i sôn am nitrogen yn fan'na, felly mae o'n rhyw fath o wrtaith. Mae yna rai bobl yn defnyddio fo fel mulch, mae yna rai bobl wedyn yn defnyddio fo wrth gwrs i nyddio a'i creu siwmperi, dillad ac yn y blaen. Ac wedyn mae yna lawer iawn ohono fo, yn enwedig y gwlân bras Cymreig yn mynd i greu carpedi ar hyd a lled y byd. Ac un o'r pethau ddigwyddodd adeg Covid oedd mi nath y teithiau cychod mawr stopio. Mae'r hyn i cael ei ailgarpedu ddwywaith y flwyddyn, ac oedd yna lawer iawn o golled ar ei hôl nhw. Mae pethau nôl fel oedden nhw rwan, gyda gwlân y werth rhyw 20 kilo. Lle mae arni? Mae Elbert Jackson wedi dirwyn i dasgo i ben, ac o'n i'n rhagweld hynny fod i'r cyflyma o'r cneifwyr yma o ddigon. Okay, seriously nose. Timekeeper's ready, judges ready, competitors go. Ac i ffwrdd â ni yma yng nghanolfan Cneifio Meirion unwaith eto i chi. Y gystadleuaeth ydy'r rhagbrawf y Cneifio Gwellau Masnachol Agored. Felly mae cystadleuwyr o bob cwr o'r byd yn gallu dod yma i arddangos i crefft. Ar un mae gennym ni'r holl ffordd o draws y ffin, o Loegar, John Frogat, Roderick Glyn yn lleol i ni yma yng Nghymru, Emlyn Roberts yn ofnadwy o lleol i mi, yng Nghymydog i Ynys Gargawr, Rhydymain ar 3 a wedyn ar 4. Cymydog i le arall dwi'n byw, sef Talybont, Ceredigion, Rhydian Evans, Rhydian Tinant ydy hwnna. Wedyn 2 ddiddorol iawn ar 5 a 6, y 2 o Loegr yn dad a mab, George Mudge a'i fab Andrew. Na chi ddiddorol am gennyn nhw busnes sydd yn gysylltiedig ar Cneifio hefyd, wrth gwrs, yn gwneud yr trailers Cneifio, dilladaeth Cneifio ac yn y blaen, felly gael o peth wedi ffrandio Mudge. Mae yna trailers eraill i gael. Yn does John Pugh, Gwern Bere, yn Machynlleth enghraifft, a llawer o rei eraill. Felly, sut mae'r cystadlu yn mynd? Wel, da iawn wrth gwrs, mae hon yn gêm chydig bach mwy pwyllog na'r busnes peiriannau yma. Bron iawn ys o'n i dweud, mae rhaid i chi fod yn llawer iawn mwy crefftus i bob pwrpas, achos mae rhaid i chi fod yn gwneud 2 beth y fan hyn. Rhaid i chi fod yn cneifio'r ddafad, ond achos bod o'n cymryd dipyn bach mwy o amser efo'r gwella, mae rhaid i chi hefyd fod yn dal y ddafad yn fwy cywrain, yn fwy gofalus, ac yn gwneud siŵr bod hi'n gyfforddus. Neu os eith dafad yn anghyfforddus, be mae'n mynd i wneud? Mae hi'n mynd i gicio. Mae'n i golwg fan hyn, dwi'n meddwl, ar Emlyn Roberts, fan hyn ar ystodiau hirion, ystodiau hir yn mynd lawr yr asgwrn cefn ar y ddafad gyntaf. Ac mi welwch chi chydig bach wastad o ôl. Dyna beth sy'n rhyfedd am Cneifio yma. Mae corff unrhyw ddafad yn grwn, mae gwella, yr un peth ar peiriant, yn wastad, yn fflat i bob pwrpas. So mae trio gwneud rhywbeth llyfn allan o rhywbeth sy'n fflat ar rhywbeth crwn, bron iawn, yn chwalu mhen ni, ond dyna di'r gamp, bod mor daclus as i bosib, cael y gwlân a'i ffwrdd, mor gyfan as i bosib, a pidio gadael gormod o'n ar ôl. Wedi dweud hynny,
oedd yr hen bobl wastad yn credu ac yn ofni pan fath y peiriannau, bod y peiriannau yn cymryd gormod o wlan oddi ar y ddafad ynddo. Ond da ni gyd wedi hen arfer ebyn ni. Maen nhw'n dweud bod yn cymryd rhyw dridiau i'r gwlan ddechrau tyfu nôl ar ddafad a bod hi'n dal dŵr yn gyfan gwbl erbyn hynny. Anyway, dyma ni ar rhif 6. Andrew Mudgel, hwnna fan'na wan yn cael hwyl dda iawn arni. Ond cofiwch, mae George Mudgel wrth i ochr o'i dad o yn gwneud bron iawn trawiad am drawiad ag o. Mae ni Rhydian Evans ydi hwn, o dal y bont Ceredigion. Mae dad o Dilwyn wedi bod yn rheolwr ar Gymru cyn hyn ac wedi dysgu, wel, swn i mewn cannoedd o gneidwyr ifanc sydd wedi dod bellach yn gneidwyr da, profiadol ac sydd wedi gallu oherwydd yr hyfforddiant yna teithio'r byd yn ymarfer eu crefft. Yna ni, y fan'na, Andrew Mudge i mewn am i ail o dair dafad. Mae'r cystadlu yn mynd y dda iawn yma ac wrth gwrs mi fydd na ddyddiau o gystadlu ddod eto yma yn Hynol yn Cneifio Meirion. Dyma ni felly rhagbrawf yn unig ydy hwn, ond Cneifio Gwellau Masnachol Agored sydd o'n blaenau ni nghanol yn Cneifio Meirion ar hyn o bryd. Ar un o Loegr mae John Froggatt, Roderick Glyn o Gymru ar 2, Emlyn Roberts ar 3, Rhydian Evans ar 4, George Mudge o Loegr ar 5 ac Andrew Mudge i fab o ar 6. Felly dyna'r rhestr ar hyn o bryd sydd o'n blaenau ni cystadlu. Dyma chi olwg ar Rhydian Evans yn gorffen i ail o dair dafad y fan hyn. Chydig o stodiau ar ôl gyda fo. Gwella yn holl bwysig am ei sylwch chi, oedd o'r rhoid y gwella i mewn yn y blwch na wrth y drws bob tro ar ôl gorffen, achos mae'r gwellleiddiau yna yn rhaid sicrhau chi yn finiog dros ben. Maen nhw'n gorfod bod mwyn torri trwy'r gwlan yma. Y gwlan yn rhywbeth eitha bras mewn rhyw ffordd, chi'n bod, ac yn heriol i'r peiriant metal yna. Ond mi fedrwch chi gael bob math ohonyn nhw. Mae yna yn y gorffennol welleiddiau wedi cael eu creu yn benodol ar gyfer ardaloedd. Mi oedd yna wella tanat, dwi'n credu, hiraethog, oedd yna wella'r wddyn i gael ac mi fydda'r rheini yn werthawr iawn sy'n nhw gennych chi y dyddiau yma. Maen nhw allan yna yn rwle gen rhai o'r cneifwyr yma yn sicr, ac wrth gwrs mae yna welleiddiau o hyd yn cael ei gwneud o'r newydd rwan. Ac oedden ni'n gweld Michael Churchill sy'n cystadlu gynnefach o Seland Newydd. Mae o a busnes creu gwelleiddiau, gwneud gwelleiddiau allan yna, ac mae'n gwerthu'n fyd eang. Felly yma mi fedrwch chi gael rai gan Bergen and Ball, cwmni sydd yn Wilkins and Sword, dyna chi gwmni yna sydd yn gwneud nhw yr un peth ar llafnau ar gyfer eithio. Ond dod â ni nôl i'r llwyfan yma hyn, ni'n cael golwg rwan ar Emlyn Roberts ar fi'n gorffen i drydydd dafod. Mae'n fawr iawn i ddewis a dyd i gwir yn trio nhw ar y llwyfan ar hyn o bryd. Mae'r Mudges wrth i ar ei stodiau hirion. Mae Emlyn Roberts ar y stodiau hirion. Mae Rhydian Evans ar y stodiau hirion hefyd. Mae'r tad a'r mab o fanna, George ac Andrew Mudge, yn mynd drawiad am drawiad bron iawn sydd yn dangos i chi faint o barhad sy'n i'r cneifwyr yma, a maen nhw just yn gallu dal ati rhywsyd. Mae'n wych iawn i'w weld. Felly mae o rhwng y tri yna, rhwng y ddau Mudge, swn i'n dweud, ac Emlyn Roberts i weld pwy sy'n mynd i orffen gyntaf. Dwi'n ame, a dweud y gwir, mae'r hynafgwr yn ei mysg nhw, sef George Mudge, sy'n mynd i orffen gyntaf. Cofiwch, dwi'n dweud gorffen gyntaf, mi fydd yna beirniadu, unwaith o ddafod yna mynd lawr y llethr yna i'r gorlan gefn, beirniadu'r taclusrwydd yna wedyn cyn pennu y canlyniad. Ond o ran amser ar hyn o bryd, wir i chi, di oed yn golygu dim byd. Mae Andrew Mudge wedi gorffen rhyw chydig o drawiadau o flaen i dad, George Mudge sydd yn sicr yn ei 70au, Emlyn Roberts wedyn yn brysur dal fyny efo'r ddau ohonyn nhw. Mae'n mynd y dda yma. Da ni cael blas o'n ni yma yng nghanol yn Cneifio Meirion. Emlyn Roberts, he looks like he's an extra along the Welshman there on. Competitors go. A dyma ni unwaith eto yng nghanolfan Cneifio Meirion i chi. Mae'n bnawn dydd Llun, felly mae hynny'n golygu Cneifio gyda gwellleifiau. Dyma chi ragbrawf yr adran agored yma'n hyn, pob gwlad felly yn cael ei chynrychioli yma. A da ni'n edrych ar safle 1, wel Frederick Bonestro o'r holl ffordd o'r Iseldiroedd. Mae'ch llun chi nawr, y pen arall ar Jime Bonestro. Dwi'n cymryd bod nhw'n frodyr, dwi ddim yn nabod nhw, ond dwi wedi gweld nhw yn y sioe yma ers blynyddoedd hefyd. A wedyn ni edrych i lawr
lawr yr hes ar safle 2. Mae Gareth Owen, yr hen law, sydd wedi cynrychioli Cymru sawl gwaith yn Cneifio gyda Gwella, ac mae gen nhw gystadleuaeth Cneifio Gwella I hunain fan hyn I ffarmo yn Cwmcloch bob blwyddyn dechrau mis Gorffennaf Gwella Ifia Gelert, Cneifio Gelert ydy hwnnw. Wedyn mae Jimmy van den Hardenberg sydd yn gwneud I fyny y trydydd aelod o dîm yr iseldiroedd am hwnni draw fanna yn stondin rhif 3. Roger Charlie wedyn o Loegr ar 4 a wedyn yr hen law yr un dan ni gyd yn edrych ymlaen I weld I berfformiad o Elfed Jackson o Eryri fyny fanna ar stondin rhif 5 a dyna chi Cneifio ydy o ond golwg rwan ar na chi Elfed yma na chi yn Cneifio'r cyflyma dwi'n I nabod efo Gwella beth bynnag mae o'n amal iawn wedi gorffen y gyntaf ac mae o rwan mae'n mynd rownd yr ochr gyntaf na beth ni'n galw'r stodiau hirion rwan o flaen pawb arall mae curiad calon Elfed Jackson rhyw chydig bach yn gynt na pawb arall dyna'r gwir amdani mae'n Cneifio ambell I ddafad cyn gyflymed a dwi'n neud efo peiriant ac wrth gwrs maen nhw yn Cneifio'n dill y peiriant fan hyn ond beth sy'n ddifyr I fi ydy, ydych chi wedi clywed cymaint o sôn am gynaliadwyedd yn do a ôl troed carbon ac yn y blaen. Fan hyn, mae'r atebion i'w gweld I ryw raddau. Os gennych chi'r amser ynddo, yr unig beth ydych chi angen I Gneifio dafad ydy gwella. A min ar y gwella hwnnw wrth gwrs I wneud y swydd mor hwydd a sy'n bosib felly. Ac mae'r gam pohogi'r gwelleiddio yma yr un mor bwysig ag unrhyw ddarn arall, unrhyw elfen arall o'r grefft yma. Elfed Jackson bron a gorffen I ddafad gyntaf fan hyn. Chydig o stodiau lawr y goes llwytha yna unwaith eto a'r defed penfrith yma. Defed sy'n eitha diarth, mae'n siŵr I rai o'r cystadleuwyr yma sy'n dod o wledydd eraill lle dydy'r bryd ddim mor boblogaidd. Ond ffordd hyn, mae nhw'n heleth. Faint o defed sy'n yng Nghymru? Faint o bobl sy'n yng Nghymru? Mae yna 2 miliwn o boblogaeth o bobl. Mae yna rhywle o gwmpas bron iawn 9 miliwn o defed. Mae wedi bod llawer iawn yn uwch. Mi fydd yna 11 miliwn ar un pryd. Ac I ryw raddau mae hynny'n adlewyrchu prinder yn y farchnad ac yn cynyddu'r pris ar hyn o bryd i'r ffermwyr. Felly, da ni lwcus iawn o'r pris yn y farchnad, ond mae yna bryder fod niferoedd y defed yn gostwng ti ochr isa I beth sydd yn synhwyrol ar gyfer rheoli'r tir rhag y tanau gwyllt ac yn y blaen yn yr ucheldir. Mae angen rhywbeth I bori'r ucheldir neu mi eithon wyllt ac gyda'r gwylltineb na yn aml iawn mae colli gafel, mae colli trefen ac mae yna bryder ynglyn â hynny. Dydy ddim fel diffeithdir mewn gwledydd eraill. Mae Cymru I gyd yn eitha poblog ac felly mae bobl eisiau cerdded yn ei ucheldir Cymru ac mae rhaid cadw'r llwybrau ar agor a does am byd gwell I wneud hynny allai sicrhau chi na dafad. Ar ddau fan hyn Gareth Owen sydd yn gorffen y ddafad gyntaf mae yna 2 yn y gorlan. Gawn ni weld sydd eithi gweddill y dydd. By number 1 and alone number 2 for Gareth Owen.